organic fertilizer. Manan, naimbag nga tayo amin ka Aruba, kat adda tayon iti may kadua paset ti programa tayo, kat ikan tayo man ti gundaway ti may sa surat, ang naggapu iti balasyo taaw. Kat kasigod nga rarabedin tayo, maawis kay nga rod apugtuan, iti paulo na dayo iti nga istorya ti biyag, kat ti paganarutan tayo when no rules, nasisita apo nga may salaeng iti pugtuyo. Madisqualify apo iti duwa iti entrina wenno adungem duwa ti entrina. Isu nga may sa numero may sala ang apugto. Ket syempre di lipatan nga iraman nga i-text tinagan nyo, edad, lugar nga yan nyo, kan kamaudyanan na tay paulo na napanunod nyo dito lang apo official text line tayo 0926 345 1700. Kat si kayo ti umuna makapugto do agasot a cellphone load wano cash equivalent iti maawat yung agapo kadagiti napapateg nga sponsors tayo. Ngarod ka Aruba kung natay letter sender tayo, Dear Manong June. Nakman tinagan nga luz iti syudad iti Santiago. Kat kumambat nga i-share ti istorya ti biyag ko, tabarang adamot maitad na basit nga adal ang mapidot dagiti padak nga Ilocano. Adak dito'y abroad manong, kapotirigat ti panagbiag, iso nga pinadas kumat ti gasat dito'y. Para balay no lawas na, kat no Domingo mutan, sideline kon ti mamukis ken agmanicure when pedicure kadagiti padak nga OFW. Iti damo tawon ko nasaya at matibanag ko. Labayadak dagiti nakabulbuludan May, naikakmat ti nasaya ta Pasko dagiti familya. Kan binailak nga impasimento ti marmarba pa sa tidaan nga balay May at tawid ko kadagiti naganak ko. Nilakay kumat, adabasit atalon na, katila damot mas strict na nga pagubraan na, isungahan nga nakutkuti, tinaipatpatulod ko. Pudno, anarigat, timayadayo, ngamgapo, kadagiti kabaruan at teknolohiya, kaslaak lang adday ti Karuba. Takanayong kumo makita ida, taadamot pamadpad ti iliw, kas kumay ti Facebook, kan dagiti sunsunata nga ipatpatabiyo, iti tangatang manong. Iti may kadwa nga sublik dito abroad manong daksang gasat tanagluko nila kay ko. Nakirelasyon iti Karuba mi kati pambarna nagargarit kano isuna takanayon nga agparparot ti dot ti kilikili tunggal makita na. Wenno no atay sumipngetan kinanayon kano nga lumabas di sango ti balay mi. Nakadunga pambar. Impod no amin nila kay ko. Hanain libak ngem ti dakas na manong. Di na kanon maliklikan, taimpay kanumot ngamin amin, tay babae, amin nga saang kumaitad kang kuana kabayatan ti iyadayo. Kat, mangrugi kanon nga ma-in love isuna. Manong sa anak nga bato, tapno sana masaktan, inulit ko pa'y nga dinamag kang kuana. Ma-in love ka kanyanan ko na. Simbong batuan ko na apo, paslaak lang na suyatan, iti katimtimpla kape. Ket ammo manong nga aldaw nga lumlumtag ti matak. Manong nga Domingo nga saan ko maitorturugan. Ngem pinakirad ko tinakam ko. Kunak nuhan ko aklunan ti kinapudno baka sa anak kon nga agbayag dito'y abroad. Baka nalami isakton abangkay nga sumangpet kat kaasi dagiti duwang anak ko. Ngarod manong haang ko pinutad ti relasyon mi iti asawa. Bagkus, binagbaga akong kuma saan na nga iparparang kadagiti anak mi ti aramid na tapnuhaan na mapukaw ti respeto da ken kuana. Nagtulit ti aldaw umadadun ti tattao nga makaimimatang kadakwada. Dumandanon kanyak amin nga aramid da nga kanayon da kano nga agududong. Pasaray makita da nga gapu da ti hotel ken da dumapay aluglugar nga saan anasken a pagsarsarakan da. Tay ko na akong haanak nga bato,
ngem pilipilitak nga awaten ti kasasaad da para laeng kadagiti anak ko. Ngarud itiwagas nga napanunot ko, ginayem ko tay kabit nilakay ko. Imbagag kang kuana nga iwanan na nilakay ko. Di nabaybayaan kan jakon nga agawan ta naragsaka kon basta naragsak bat isuna ngem kuma ilimed dati tattao tapno haanak bat unay nga kababain. Natong palmet ti mano nga bulan ngem idiag tanoy agupload damutten tila dawan day ti Facebook ket permi nga masair ti riknak siyak ti mabain nga mangkita kasla nagbasit ti panagkita iti bagig ngem numan pay kasta tinanang ko ti immaddang kasla awan makitkitak ngem kunak at dantulat ta aldaw a para kada kayo. Manong nadanon ti panagawid ko pudno nga amok nga adda kasukat kon iti sawak ngem haanak pay nakasagana a makaimatang iti amin ngem masapul asang wag ti kinapudno amok nga daytoy iti mangwaya-waya iti marikriknak nga saem. Idi adda ako iti balay kaslaawan ti amok kadagiti mapaspasamak. Maburburtsaan amin akaruba mi agraman nila kay ko. Aglalo iti napanak iti balay ti babae. Inyawat ko dagiti pasarabok kan kuana. Pabanglo, lotion, badbado kenda dumapay. Fiesta met dagiti ti chismosa iti daytang aldaw. Amin na malabsak. Ikisiim da piman ti agpapatangkat amok iti balbalikas si tunggal bibig. May saak nga tanga. May saak nga martir. Danga tungang. Nakasusuon ti rugit kenda dumapay nga kinapudno. Iti dayta akan ito, imasidag tirik na tay babae kanya. Makigayam matan, ket matandaan ak launa iti insawang na kanya. Agyaman ak manang, nagsingpet kagayam kunana. Kunak mat, awan anyaman na ading, basta ayatem tinapudno nila kayta. Ket haan mo aluklukuan tapno aggayam talatta. Apo inarakop na gaputiragsak na manong. At dabasit mariknak adakas, isong inyaw awang ko. Tay kunakon, tao aklaeng haanak nga santo. Ket kunak, intaman kit digiteres tapukisang kaman, at daamok nga pukis abumagay keng ka. Apo, at daar-arjud na nga talaga, taisunan tinagdisnudo nga nangalat tugaw. Ket idi madama ti pukis min, ne, umad-adumot tem ti agbuya akaruba mi. Idi kuan addan karuba, ang adi nga kaanos, napigsaan na tingiwa na kat kunana. Apo, sinipawnan amin a kinatanga, kunana. Ditan anang rugi ang nagtagargarak manong. Ket jak napupuutan ti inararamid kun. Idi aglawag di panagkitak, dandanimot ten kalbo tay babae nila kay kun. Kasta unay gayam nga impapas ko tinangkarti-kartib tibok na. Nairaman ko pa yan nagatang tay lapayag na may sa agririyaw amin nakaruba kat inararayat da kami. Agririyawak mat kat kunak haanak nga tanga araramidak la amin para kadagiti anak ko. Halasangit tikin kinawak ngem didak pat maawat nga mangkalkalbo iti babae nga namirdi iti pamilyak. Manong manoabulan nga tep-tepelak ngem remwarmet la ti kinapudno. Remwarmet laeng iti lansa nakapalok iti unag ti pusok. Ket manong sa anak ang nagbabawi talaga laeng nga adda panawan iti amin na banag. Ket daytan ti panawan tapno ipariknak nga kayak nga irupir ti paglentegak. Kayak nga itakder ti dayaw ko. Manong kinabigatan na pimanaw tay babae. Insublikmet ti asawa kadagiti naganak na. Awan ti adu asarsarita basta kinunak kadagiti katugangak. Diyo pa'y mabagbagaan ta anak yu konsentidor kayo. Kalpasan day ta pasamak manong imulimak ti aglawlaw ko. Limawag ti panunod ko. Kat sabali man na plano tinabukal dito'y panunod ko. Kat nagtulig nga ron ti aldaw. Ket itatakan ito at daak manan dito'y abroad.
Dagiti anak ko kat adat poder dagiti naganak ko kat haanak pa'y nakasagana ang mga awat kinilakay ko. Uri no dumanon langit ti babawi na jak pa'y kaya. Aglalo no mangmangag ko iti theme song da. Nga 7 Seas. So nata kayatan launay dagiti tattao nga di mapnag ti asawa da. So nata dagiti aga-agaw ti asawa ti makin asawa. Manong aging ganat to'y laengan kat pagyamanak ti oras mo anang basa to'y surat ko. To'y Karubayo, Luz iti Santiago City. Kasla pelikula mo at istorya at biyag mo, ading Luz. Inyindayon mo, pinaturog mo, tinairot tay kabit nila kay mo. Sa kilaat nga pinugsa mo tay talina, hindi ka nito nga naalanan, ititurog na. Hindi pa ikot, napugsak, naipulasit, naibaldat, dahi nga babae. Ay kat sakbay iti amin, agyaman na mampaykan ka, iti panangibingay mo iti istoryam. Pudno nga do't makarelate dito ita, kasla uso mo ton, dito ayan tayon, iti makikamalala. Kasla gagangay itatan ti makirelasyon, iti ruwar ti sakramento ti kasar. Hangka di, ay kat ipareyagda pa yun, babayin iti Facebook, bueno social media, nga da sa balidan. Oh, bari-bari apo Karuba, ngamtay ko na akon, uso itatan. Ngam ko uri nung kadwa na kanta kat kastat nila na di tayo kumamot apo ipain na po iti kastang aramid, di tayo kumamot isinsina ti moralidad iti biyag tayo nga Ilocano. Nga kapat ganiti amin kat familia. Han nga tayo ragsak dito daga. Apo ading Luz, kabubuting ka magayam. Imbagtahan nga ni partigim mo idi, baka pinarot-parot mo amin nga kukuna tayo nga babae. Di ba? Anyway, timakunak, nagbabawi laki din nila kay Mon, kat mariknam, kaya nanti agsublikan ka, mabukal man ti pamilya na kat ikampay tiyan sana, sabali lang iti buo nga pamilya. Tauray no baliktadon ti lubong, kat isulat ti ama, dagit anak mo. Nasa isaya at kan napinpintas tek padaktil ti anak no dua kayo o di ka di. Ay alawang Karuba kasay ko naktatay iteksyon tinamnamaan nyo nga paulo na dahi nga istorya ti biyag ni ading Luz tabakano da kayon ti mga bak kat ulitag nagan, edad, lugar kentay paulo na nga amoy nga pugtuyo. Kat ito yung laing apo official text line tayo 0926-345-1700 ti mabalin nyo nga pagteksan. Kaya nga ro dahito iti sunata nga sagot may keng ka ading Luz kalubang bayla talapayag mo tada ito yung kagurgurang nga sunata nga may sumot in request mo nga ro dinggam ading Luz. Sikat mapagpanunod ko Manipon pa'y nagamang mo Uray pa'y kasanod Panangiyaw awan ko Sikat ang matang tagailan ko Nagrigaten di kasasaad Kakasken katan asawa Ngenjak neten mapawilan tuirik na Ket idin ni manungkutak asikatan siyempre aksarat Ang buklatan ngunya't mapasama Mapan
Tagpapastat ragsak Rignam kenday toy rignam Isurat nasapan Ingana kanunga ta ama inimeta Di ka na yun ang panagsinarata At ang amak ko amangan na wada makakita Ngayon na labes met ilupit ka Nagrigaten di kasasaat Nakasken katad asawa Ngemjak meten mapawilan tuirik na Ket iding manugutak Asikakin syaktay aksara Amuklatan nuanyat mapasama Mapagtajay seven seas Tananaben kaniyayat Idatun ko to'y puso Bagikin kararuan Mapagtajay seven seas Tagpapastat ragsak Rignam kenday to'y rignam Isudat nagsabat Mapagtajay seven seas Tagpapastat ragsak Rignam kenday to'y rignam Isudat nagsabat Okay, dito nga rod, iti istorya. Iti pada tayong Ilocanong nekan gondawa itatak at apo una yun, ti kinaadumot nun iti nag-text apo. Thank you very much. Katagiti so amin, oray saan kayo nga nangabak apo ay kat barbaring ito maminsan si kayo ti mga abak. Thank you very much apo. Once again, talagang maragsakan kami. Kita uman lang ang makareceive ati tablet ti kinaado ti full kano ti messages nan. Ayan apo. Oh, May taras tayo dito eh dedikit bubble gum. Apo Kaya mo mula tampo tayo, pagkikabi ng order tayo, buhok mau. Pag Okay, thank you very much. Apo nagkatos ti simong bat, adakang karteb, ano pa yan? Facebook, barbero, sa anak abato, basol mo lalaki, pamukis. Ano pa eh? Sulisog Sulisog, karteb, gateng. Ano ko yan? Facebook, title na Facebook. Kawan Ano pa eh Abroad Martir. Ayan. At datagiti usto ti songba nang inamot ti entry na kat naglawag apo iti paganurutan nga inya nang surat tay. Agitay lang apo may salaang iti answer na iti mga ba. Yeah. Wow. Ngarol! Congratulations apo. Iti karuba tayo nga taga Pocha, Ifugao. Samdap Manotawan na 18 laeng kita siguro madi na pinapadas dahil iti nag-check-in di 7C. Ay. Hey. Ayan, iti ending iti na telephone na 8195. Ayan, makaala po ti gasot a cellphone load or cash no umay kuma dito istasyon nakadapay ti t-shirt na ngam no i-text na kanya nga load latan load ited mi nga rod congratulations to JR Carpio of
po siya Ifugao. Iti sungbat na Seven Seas. Dito nga minabot na panunod ko nga paulo na. Ito talaga mo nga inikan na iti talmog. Iti istorya na Seven Seas ko na. Oh. Narod. Once again, congratulations. Kata dagiti apo na ayat nga kayat na iti agsurat. Istorya na ti biyag na kada kami. I-email ta kami lang apo. Kata nga mabalin nga ibagatinagan no medyo mabain kayo nga may madakamat itinagnagan nyo ilimang tayo apo itinagnagan nyo mabalin nga ibagatayo nga toy karubayo cellphone di ba no kas balikan si kati agsurat balong anamot iti kaya mo mga alias toy nagsurat Pag. Naibagal daw yung adik Di pa peso ngamin ti mabalin mo nga i-code no si kati agsurat. Toy karubayo. Apo, talungal daw bago ko sumungbat. Agur ka na, nagregat matag kwa. Ay ka, nipar. Kung namlatamot na nahilig ka tinipar. Kitam takukum ko, awang pulustik cuticle na. Ay. Naipos, no talaga amat. Ayan. Iti oras ka pangayam, 1:32 iti malo. Oo, nakatayon da ita. Haan. 1:29 iti pag official time tayo 1:29 PM. Ito medyo advanced ito nga oras dito laptop ko. Oy. Oo nga. Talaga mat. Naibagal daw yung adik agur ka. +144 ko na ito nag-text talaga ang mga nag-apo abroad. Naimbagal daw yung ading JM Ken Manong June. At last nakagatang ako ti original nga CD from Amazon. Mayat ti sound nagayam no original nga CD kumpara ti YouTube. Kunana. Salamat sa musika and more power ko na ni ading Rainier. Iti US. Kita man lang apo ni kabsat nga Rainier. Mas may met kumapay kabsat nga Rainier Ruiz. No, iti kinatang ko ti nagapo kanyami ta manufactured ko lang. Ayan. Mas original pa di kanyami. Ikang kanto ti kupyam. Ayan. Anto no agawit kadtoy. And thank you very much nga adita kalata arubayan manipo din na disco prem iti musika Ilocano. Ayan. Ayan. Ikang kanto ti original kupyam nga dati nagnaga na di producers tayo dita. Okay. May saping pangablaaw. Nga nagapo kini kabsat nga Daniel Cabal kuna na ading ko June and Balong John Mark pakito karyuman tay naglemes si Arak ta ikablaaw kuman dagi jay kabariyok taga Bac Norwest Burgos Isabela agyamanak unay ading ko kuna ni kabsat nga Daniel Cabal ne apengita nalalay magilokano ni kabsat nga Daniel nga ni kabsat nga Kathy sungbatam dita kabsat Kathy nalalaing nga agilokano one nalalaing agilokano ni kabsat nga Daniel kay simula request na request ni Manong ko one ini kana iti talmag ni kabsat nga Kathy ati kano request na niya kabsat na from Hawaii apo dagitoy manariman nga dumdum da over MixLR naka live streaming ngamin iti programa kat naglemes kano ti Arak ti okay. Kabayatan din panagbiribirok ti Sonata naimbaga malami yung aduwa okay kastamat kanya mga Manong kablawak man ni Auntie Digna Pascual nga taga San Juan Cordon nga damakan kanan nga nakatutok ti programa yun. Wow. Napikag sakit nila payag na no nakatutokan. Wow, ni Supay. Joke lang nga po. Okay, nabagal daw yung amin dita Cordon, Ramon Isabela. Apa yata tatayom ta. At tatayom ta camera ni agparang ka. Bain na garon. Tatapay nga agpaing ka nakapuspuskol ka balo. Okay. Okay, naragsakal daw yung mga Manong kablawak man ni ading ko. Pacquiao. Wow. Nanawat kin ni Papak Windel, Mamak Josie Honorio, toy ading yo Jelly Honorio. Wow. Toy Ramon, request ko man Manong di ka man agyaman ak Manong. Jelly? Medyo umas niya. Sino mo Jelly? Jelly man Jeverlyn man ni Jelly mo sa bali mo ta Jelly na mga Jelly nga G-E-L-L Josie ko na napay niya. Sa bali nga Josie nga Honorio kinapapa na kanong awin. Inkaman kano te request. Wow, kabisado na pa iti Sonata ta. Thank you very much kadagiti Honorio family dita. Ayan, good afternoon po sa ating mga bisita na narito ngayon sa Estasyon. Talaga amot. Indano na ba? Inikabsat nga Mario dito eh. Alam no bigat. Ipatuloy ko kini ko Kinapa? Landam ba kami pa agof kami dito. Ayan.
Sige. Thank you very much, Kuya Mario Piñera of General Aguinaldo. Ingat, Ito sir. ako from SN Aboitiz, ato yung empleyado. Apo Wow. talaga mga ginatang na amin, Apo. Ginatang. Apo, nagadumalaw na dito eh. Ginatang na po amin nga CDT, FDT kat una na tapno official kano da kita ipatpatukar na DJ lugan na USB milat ta kanon kat adamat kopyanan nga hard copy nan isong ikamilat ta isong na iti USB copy. Ayan. Anong susunod sa USB? USB ang nauna ko na ngayon kasi new age na tayo, USB na. Ano ang mga before USB, ano yung muna? USA. Ay correct. Sumarno, USB. Sumarno, USC. Dahil taka man nun. Ana mga nakakatawa. Naliday, anak mo dita. Huwag garon. Ngaro, dati iti request ni Kapsat nga Daniel. Ken amin na po nga dita Hawaii tata. Para kada kayo.